d afennan am ifennanen nniḍen irkelli. Bon, Wahib-agi, c'est le prénom, hein. C'est le nom, c'est Aït Ouamar Wahib. Lfen bdiɣ-t deg wasmi lliɣ meẓẓiyeɣ, balak à l'âge de 10 ans, ur ẓriɣ ara. Ruḥeɣ-d akkenni, bon, ttqeṣṣireɣ akkagi, ḥefḍeɣ la musique, ḥefḍeɣ les instruments, winna irkelli. Par la suite, les années 82, 83, 84, akkenni ɛeddaɣ l'émission n Ǧahad Ḥamid. Dɣa sinna i d-kkumansiɣ, bon, les années 88. Dɣa ɛeddaɣ ɣer Ǧahad Ḥamid, bon, en 84, réussiɣ s yiwet akken i taɛjeb d'ailleurs tettwassen, c'est de la chaîne 2. Armi les années 88 xedmeɣ une cassette. Umbeɛd kemmleɣ-d. Les années 90, 94 akka, rniɣ-d la deuxième cassette. En 2003, rniɣ-d la troisième. En 2005, rniɣ-d la quatrième. Style, akken ttɣennin akk ifennanen n teqbaylit, ttɣenniɣ cwiya n cceɛbi, cwiya n folklore, jbed akk minna minna. Voilà. C'est un style akken ttɣennin wiyaḍ. Nekkini, domaine-agi n lfen ḥemmleɣ akk ifennanen. Yakk ifennanen, ils m'ont influencé. Mkul yiwen d acu i yettɣenni, mkul yiwen d acu les idées ad ak-d-yefk, mkul yiwen d acu ad tḥefḍeḍ seg-s. Donc lhan irkelli, ur zmireɣ ara ad ak-d-iniɣ, par exemple, yella yiwen qui m'a influencé. Ils m'ont influencé irkelli parce que nekkini ttḥessiseɣ, ki d-kkreɣ, kkreɣ ttḥessiseɣ akk iqdimen, ttḥessiseɣ. Donc mkul yiwen ad tebɛeɣ yiwen ad s-iniɣ wagi d le top. Umbeɛd ad découvriɣ wayeḍ, daɣen ad s-iniɣ wagi d le top. Donc lhan irkelli, ils m'ont influencé. Seg-sen, lukan mačči d nitni ur nettili ara ass-agi nekkni. Mkul yiwen ttaddam-d akkagi, uɣal s yis-sen i neḥfeḍ, yeɛṭihum ṣṣeḥḥa, xedmen ɣef teqbaylit. Et s yis-sen i d-neggra ass-agi, aql-aɣ la nettɣenni. Yemneɣ-am abrid n lehna, ayen tmennaḍ ad tawḍeḍ, ad tɛiceḍ di lferḥ d taḍsa, kemm d winna i tḥemmleḍ. Lweqt d nekk i yeǧǧa, am yitri fell-i tɣabeḍ. Lweqt d nekk i yeǧǧa, am yitri fell-i tɣabeḍ. Am yitri fell-i tɣabeḍ. Yeɣriɣ lferḥ deg wallen-im, yes-sen ass-n mi d-muqleɣ. Iban-iyi-d sser-im, ɣef wayeḍ tettḥadareḍ. Yiwen mi yeḥka-d i tiṭ-im, lehna n wayen textareḍ. Ɣur-i terriḍ-d lewhim, di ṣṣber-iw ad tessutureḍ, di ṣṣber-iw.